Ka, dan mukaddimah bagi raja itu empat. Ya. Jadi untuk trok iba geutanyoe kepada raja ini ada empat cara. Na peuet boh jalan jih. Mukaddimah permulaan, jalan-jalan yang kita tempuh supaya kita sampai kepada raja. Ya, bunoe raja kan kata teuh, oh, penuh harap, kumang gembira até teuh, merasa senang teuh. Ya, gembira até teuh sehingga geutanyoe penuh harap kepada rahmat kasih sayang Allah. Han putôh asa teuh. Ya, tadek tanyoe uroe nyoe lam kehidupan teuh ka meunan ka, tateupeue saboh keujahatan, tajak bak ureueng, peue tapeugah lé ureueng nyan roh hana amphon lé. Ureueng jih meunan hana amphon lé, hana amphon lé. Tapi tajak teuh bak sidroe ureueng, peue geupeugah? Geupeuamphon lé Allah Taala. Hana peue ragu neuh, beuyakin neuh, asai mantong neutem taubat. Ya, nyan geumbira geuh watèe geudeungoe. Berarti mantong na jalan untuk seulamat geuh. Nyan kan seunang. Nyang keujeuet ureueng jih bèk, jangan kita bikin peue takheun takot terus-menerus. Bèk yo saja-saja tapeugah jih. Beuna tapeugah keu geumbira saja jih. Peugah lé keu yo, peugah lé keu geumbira. Ya, meunan. Jadi jalan yang kita tempuh untuk raja, yang pertama engkau sebut, sebut ingat. Kan sabe-sabe sebut inoe keu lam kitab nyoe. Engkau sebut dahulu karunia Allah kepadanya daripada ketiadaan mendahulu bagi amal dan tiada ada yang mensyafaahkan akan dia kepadanya. Syafaah bantu, pertolongan. Meunoe keuneuk peugah. Ingat aju, ya, pakon itanyoe sampai hana harap that keu Tuhan. Ci coba ingat. Peue taingat. Dahulu karunia Allah Taala kepadanya daripada ketiadaan mendahulu bagi amal. Sigohlom tapeubuet kebaikan-kebaikan, leubeh awai ilèe Allah Taala mengerjakan kebaikan keu geutanyoe. Ya kan? Allah Taala kan kerjakan kebaikan keu geutanyoe. Allah Taala geubri udép, pajan talakèe udép. Allah Taala geupeulahé lam iman, pajan na talakèe meuiman ilèe phon. Allah Taala geubri geucipta geutanyoe ka lagèe nyoe. Sigohlom talakèe dum ka geujok lé Allah, geujok sehat, geujok umu, geujok nikmat-nikmat macam dum. Pakon ék sampai han yakin teuh keu Tuhan, keu pemberian-pemberian nyang laén nyang ka geubri-bri tan talakèe nyang pat na lagoe. Ya, pakon ék han yakin teuh akan geubri putra nyang laén nyang gohlom talakèe. Ya, nyan ban ilèe phon, ingat. Nyoe ka geubri lam iman geutanyoe lam Islam. Apabila Allah ka geupeulahé tanyoe dalam iman, nyoe pertanda ka geubuka jalan untuk tumbôh syeuruga keudéh. Teuma tinggai mantong tatem jak ateueh jalan nyan ataupun tagrôp uroe laén. Nyan keuh masalah jih. Karena jih meunyoe ka geupeulahé tanyoe ateueh iman lé Allah, hana ureueng nyang tamong syeuruga keucuali ureueng meuiman. Berarti nyan jalan untuk tamong syeuruga ka na ilèe. Pangkai modal ka na, tinggai kelola modal nyan sagai. Iman nyang ka na bak geutanyoe tajaga deungon ileumèe iman, tapraktek deungon amalan geutanyoe, ibadah, tapeukong iman deungon ibadah geutanyoe. Peunoh harab bak Tuhan. Kan nyan jih siang dan malam tapeulahara iman teuh. Insya Allah akan trok tanyoe syeuruga. Haraplah, peunoh harab kepada Allah Taala. Jadi ingat aju, yang pertama sekali, sigohlom geubri nikmat, sigohlom talakèe-lakèe nikmat bak Allah, leubeh ilèe Allah Taala geujok nikmat keu geutanyoe. Sangat banyak ihsan Allah, kebaikan-kebaikan Allah nyang geujok keu geutanyoe. Nyang keujeuet sampai watèe tanyoe tapeubuet ibadat, bèk taanggap tanyoe nyan kebaikan tanyoe kepada Allah Taala nyan. Tanyoe uroe nyoe roh tapeubuet ibadat kan, apakah kita telah berbuat baik kepada Allah? Yang sebenarnya kon. Roh jamaah, roh tajak beuet, roh segala bentuk kebaikan takheun aju. Nyan sebenar jih adalah karena kebaikan Allah keu geutanyoe, geupeuroh tanyoe dalam ibadat. Kon karena tanyoe berbuat baik kepada Allah Taala. Supaya mangat deuh, rupanya Allah Taala sangat-sangat berbuat baik kepada geutanyoe. Geubri ileumèe, geubri iman, geubri udép, geubri sehat, geubri teunang pikiran, geubri nikmat-nikmat, macam-macam dum nikmat. Lalu geupeuroh lom lam ibadat-ibadat. Geupeugöt akhlak dum deungon akhlak-akhlak nyang baik. Luar biasa karunia Allah Taala. Bèk deuh geutanyoe hinan, sang-sang perbuatan baik kita kepada Allah Taala. Sama dengan yang inti tanyoe peugah putra. Apabila tanyoe talakukan kebaikan, bèk deuh hinan, seolah-olah tanyoe berbuat baik kepada Allah. Tapi beudeuh, Allah Taala sedang berbuat baik kepada geutanyoe. Ngat bèk ujub teuh, ngat bèk takabur teuh. Ya, jadi yang pertama, kesimpulan yang pertama, cara ingat, jalan yang tanyoe tempuh supaya trok tanyoe kepada raja adalah dengan cara ingatlah, sebelum kita mengerjakan amal-amal taat-taat, kebaikan-kebaikan, lebih dilèe Allah Taala berbuat kebaikan kepada geutanyoe. Sebelum kita berbuat baik kepada Allah, lebih Allah Taala berbuat baik kepada geutanyoe. Dan bahkan tanyoe cit hana takira berbuat baik kepada Allah, sabe-sabe Allah berbuat baik kepada geutanyoe. Dan tiada ada yang mensyafaahkan akan dia kepadanya. Syafaah bantu, hana nyang bantu. Untuk tanyoe menjadi orang baik kepada Allah Taala, tidak ada yang lain yang dapat bantu kecuali Allah. Igop cuma dapat diajak, enteuk gesot dalam. Cuma Allah Taala yang campakkan taufik dan hidayah lam até geutanyoe. Sehingga ringan tuboh untuk tapeubuet ibadah geutanyoe. Ha, nyan sagai. Ka, ini yang pertama. Na peuet macam geupeugah. Yang kedua, menyebutkan barang yang dijanjinya daripada berpanjang pahala dan besar pemberian dan karamahnya, sekira-kira semata-mata karunia-Nya dan kemurahan-Nya, tiada jalan istihqaq kamu akan Dia dengan fi'il kamu. Ingat nyang keudua lom, bahwa Allah neujanji pahala nyang rayeuk-rayeuk, pahala nyang berkepanjangan, artinya pahala nyang terus-menerus terhadap kebaikan-kebaikan yang dikerjakan lé hamba. Allah juga geubri keumuliaan-keumuliaan deungon karunia Allah, deungon keumurahan Allah, nyang mana mandum-mandum nyan adalah kon karena beurhak geujok keu geutanyoe karena tapeubuet, kon. Ha, nyan ban taingat lom. Allah akan geubri pahala keu tanyoe, pahala nyang rayeuk. Droe geujanji lé Allah. Watée tapeubuet ibadat, teuma na beurhak Allah Taala geujok keu geutanyoe? Hana. Kon hak Allah nyang musti teupundak ateueh Allah beugeubri pahala nyang rayeuk keu geutanyoe. Tapi ka geumeujanji keudroe lé Allah Taala. Kebaikan-kebaikan nyang tanyoe peubuet akan geubalah lé Allah Taala deungon pahala nyang rayeuk berdasarkan keumurahan Allah. Kon sesuatu nyang teupundak wajéb ateueh Allah Taala beugeubri keu geutanyoe, kon. Ha, nyan lom taingat. Ka geumeujanji keudroe geuh. Karena jikalau ada atas sekira-kira perbuatan kamu, kon karena tanyoe ka tapeubuet taat, geubri kebaikan lé Allah Taala. Karena sekira geubri balasan lé Allah Taala sekira-kira perbuatan kamu, niscaya adalah ia kurang sesuatu. Meunyoe teukeudi geuneuk bri lé Allah Taala beuseuukuran nyang tanyoe peubuet, nyan bék nyan. Cukup kurang nyan, cukup rendah nyan. Ha, meunyoe ubé ukuran nyang tanyoe peubuet. Ya, niscaya adalah kurang sesuatu dan sekecil pekerjaan, yakni tiada diberikan seumpama janjinya itu karena sangat hakir amal kamu, hakir rendah, kecil. Jadi perbuatan tanyoe nyang tapeubuet nyan rendah sebenarnya jih. Hai jinoe contoh seumayang mantong. Seumayang na hana khusyuk keudroe, seumayang sabe na. Ha, nyang keujeuet balasan Tuhan meunyoe geuneuk timang seumayang tanyoe, kadang-kadang seupeurlhèe sagai nyang jeuet ngui. Dua peurlhèe teuk hana khusyuk sabab. Kadang-kadang seuperdua, kadang-kadang cit seupeurnam. Ha, seupeurnam sagai, limong peurnam teuk nyan hana pat pakai. Pakon? Karena hana khusyuk. Teuma ék nyoe nyan model ibadah geutanyoe taharap syurga Allah, nyan hana mumpat pih. Bék keikhlasan geutanyoe, bék pengorbanan geutanyoe, bék hék geutanyoe bak tapeubuet ibadat, taharap beupeutamong syurga lé Allah Taala. Hana seupadan nyan. Tapi lé Tuhan geubri ata jih. Syurga geubri, pengampunan geubri lé Allah Taala. Nyan kon karena model geutanyoe ibadat geutanyoe. Ya, tetapi karena bak tatem sagai, geubri teuk luwah that-that geubri lé Allah Taala. Luwah that-that nyan karena sayang geuh. Sehingga geubri teuk. Nyang persis cit lagèe tanyoe taneuk bri keu sidroe ureueng, saban jih bèk tabi secara percuma, kan hana jeuet tabi. Tayue lah buet bak jih. Tajok saban jih leubeh daripada ata nyang tayue. Ipeubuet bék sagai. Keu jalan untuk tajok sagai keu jih. Padahai teukeudi pun hana ipeubuet, jeuet cit tajok. Jadi lé Allah Taala macam cara jeuet geupeubuet keu bak geutanyoe. Jeuet geujok lé Allah Taala deungon hana tapeubuet, jeuet cit geujok deungon sabab tapeubuet, bék tapeubuet, rayeuk geujok lé Tuhan. Nyoe keuh nyoe geuyue ingat lom bahwa pahala leumpah raya-raya geujanji lé Allah Taala. Nyang padahai pahala nyan hana meubeurhak pih geujok keu geutanyoe, tapi geumeujanji keudroe dan akan geubri, han geuingkar janji lé Allah Taala. Nyang meunan sagai geuyue ingat, supaya tanyoe ngat geumbira até keupada pahala nyang rayeuk dan keumaafan daripada Allah Taala. Nyan nyang keudua. Ka. Nyang keutiga, menyebutkan nikmat Allah atasmu pada pekerjaan agama dan duniamu pada sekarang daripada bagai pertolongan, artinya berbagai macam bentuk pertolongannya dan kasih sayangnya daripada ketiadaan jalan istihqaq amal kamu dan minta kamu akan Dia, yan. Jadi, geuingat lom nikmat Allah Taala keu geutanyoe terhadap agama tanyoe dan dunia geutanyoe. Agama geutanyoe ka diluruskan oleh Allah. Bagaimana agama geutanyoe diluruskan oleh Allah? Geubri ileumèe keu geutanyoe lé phon. Óh lheueh nyan geuboh rasa ék tamita, peue taikuti, peue jalan-jalan kebaikan. Ék tajalani nyan, tajalani jalan-jalan taat. Nyan kan ka geupeulurus kehidupan agama geutanyoe lé Allah. Nah, ileumèe tatem mita, ibadat tatem peubuet. Nyan berarti ka geujok lé Allah. Gohlom talakèe ka geubri lé Allah. Donya juga demikian. Ha, geubri rezeki nyang memadai lé Allah Taala keu geutanyoe. Man bèk taanggap tanyoe nyoe dit that geubri sah hana gèt sayang lé Tuhan. Bèk meunan jih. Kan ukuran rezeki kan sering tapeugah kan. Rezeki hana jeuet keu ukuran hina letak sayang dan marah Allah keu seorang hamba. Bèk taanggap tanyoe ureueng nyang dicinta lé Allah jai neujok rezeki. Ureueng nyang dibenci Allah Taala hana neubri rezeki, ka hina iduek jih. Ya, iduek cinta Allah Taala adalah apabila Allah cinta kepada seorang hamba, maka Allah akan menuntun hamba itu kepada taat. Walaupun rezeki geupeudit lé Allah Taala, karena geuneuk peurayeuk pahala sabar ateueh gasien. Sabab ka na geupeugah kan, "Innallaha yu'tid dunya man ahabba wa man lam yuhibba." Ya, bahwa sungguh Allah Taala, innallaha yu'ti, geujok ianya Allah Taala dunia, harta, kekuasaan, jabatan dan sebagainya. Nyan geujok donya geukheun. Allah geujok donya terhadap orang yang Dia cintai dan terhadap orang-orang yang tidak Dia cintai. Jadi meunyoe meunan, pemberian Tuhan nikmat donya nyan adalah boh keu ureuëng nyang neugaséh lé Tuhan ataupun keu ureuëng nyang hana neugaséh, nyoe sama neujok. Lagée keu kafé peue nyang kureueng geujok lé Allah Taala. Bék teuanggap nyan berarti cukôp brat ka sayang, hana. Bék hina iduek sayang Tuhan. Itai hina sabe nyang deuh sayang Tuhan. Ya, keuhina nyan kan sering kan tapeugah, sayang Allah Taala kepada seorang hamba, Allah akan neuperbaiki kehidupan jih dari hana taat kepada taat. Allah Taala akan neuluruskan taat jih. Ha, nyan tanda letak sayang Allah Taala. Jadi hinoe nyang keulhée geuyue ingat nikmat Allah nyang cukup rayeuk-rayeuk ka geujok keu geutanyoe melalui nikmat agama, ileumé, iman, taat tanyoe kepada Allah Taala, dan nikmat lam donya. Donya juga demikian, geubri sehat tuboh, geubri mudah rezeki, nyan kan juga suatu nikmat. Pada sekarang daripada bagai pertolongan, geubantu, geutulông lé Allah, teugeudi tajak, geupeuseulamat sampai trok tawoe. Hana ka watée taduek yue bak u geupeurhot boh-boh u, kan jeuet geupeurhot lé Allah, tapi ka hana. Watée taduek yue bak bangunan, bangunan geupeuroboh bak bangunan, hana geupeugah meunan lé Allah, geupeuseulamat tanyoe. Watée taéh malam, seulamat sampai beungoh jaga teuh, watée tabeudôh éh pih ék cit, nyang beudôh nikmat-nikmat Tuhan, tan talakée ka geujok lé Allah. Peue pasai nyang laén-laén ék han jeuet geujok lé Allah, nyang geujok watée tapeubuet desya, bék meurasa tanyoe sang-sang han geupeuamphon teuh lé Allah, luwah that-that keumurahan Tuhan. Nyoe jalan-jalan nyang tatempuh nyang keulhée supaya trok tanyoe kepada peunoh harab atas keumaafan Allah, yaitu cukup jai nikmat-nikmat nyang ka geujok lé Allah tan talakée. Peue pasai nyang laén ék hana yakin geujok lé Allah. Nya, nyan ban. Ka. Dan kasih sayangnya daripada ketiadaan jalan istihqaq, yang mana pertolongan Allah, sayang Allah nyang ka geuro keu geutanyoe mandum-mandum, nyan kan deungon sebab Allah Taala beurhak geujok keu geutanyoe cit, lagée bunoe cit. Geuingat pahala nyang ka geujok lé Allah Taala keu geutanyoe, tapi kan wajéb geujok. Nyoe meunan cit, geuingat pertolongan Allah, kan wajéb geujok lé Allah Taala pertolongan nyan. Karena istihqaq amal kamu, karena tanyoe tatem beuramal, sehingga geubantu lé Allah Taala. Hana meuseubab pi ngon amal geutanyoe. Jeuet neubantu cit lé Allah Taala walaupun hana tabeuramal keudeh. Ka, dan minta kamu akan dia, kon karena meuseubab, karena talakée, teugeudi hana talakée pih geujok lé Allah. Cuman amal, minta, yaitu berdoa nyan syariat-syariat sagai nyang tanyoe payah tapeubuet karena neuyue lé Tuhan. Bék pih watée tapeugah meunan eunteuk, oh, berarti Allah geujok nikmat keu geutanyoe kon karena amal. Meunyoe meunan hana teutap beuramal, salah mamai surah. Kon nyan nyang taneuk peugah. Allah Taala neujok sesuatu keu geutanyoe kon karena wab tameudoa. Meunyoe meunan meutan teutap meudoa, nyan pih ka salah cit. Ka beuna jih, nyang jih adalah syariat, peubuet laju. Namun ingatlah nyang bahwa Allah Taala jeuet geujok walaupun hana talakée. Tapi geuyue lakée cit bak Allah Taala. Allah Taala jeuet geujok walaupun tanyoe hana tabeuramal, tapi geuyue beuramal cit. Ya, lagée jeuet geupeupuléh deungon hana tameuubat, tapi geuyue meuubat cit. Ya, hana tameuubat, kan jeuet cit geupeupuléh lé Allah, tapi geuyue cit sebagai syariat, ikhtiar geutanyoe. Yang keempat, nyoe yang terakhir, menyebutkan luas rahmat Allah Taala dan mendahulukan ghadabnya, ghadab marah. Ya, jadi ingatlah yang bahwa luwah that-that kasih sayang Allah Taala, yang kasih sayang Allah Taala itu lebih mendahului, lebih awai sayang Allah ilée tabanding daripada marah Allah. Tanyoe sesuatu yang geuro lé Allah Taala keu geutanyoe kan beungéh gaju, tapi kiban cit kan sayang ilée. Dari hana geubeuna ilée. Watée kana geubri nikmat-nikmat, macam-macam bentuk nikmat. Lalu nyang ka brok akai teuh, maka jih geuancam lé Allah. Geubri peunyakét, geubri susah, geubri macam-macam. Dum karena ka brok akai. Nyang phon ilée, sayang ilée geuplè keu geutanyoe, sayang, sayang. Dudoe karena akai teuh ka brok. Hai ka maksiet tanyoe. Sehingga barô geuplè marah Allah Taala. Jadi kan soal yang kedua, persoalan yang kedua. Nyang phon ilée keu rahmat Allah Taala nyang paleng rayeuk nyang geuplè keu geutanyoe. Nyoe keuh nyoe harus taingat juga, yaitu betapa luasnya rahmat Allah, yang rahmat itu mendahului daripada marah Allah Taala. Dan bahwasanya Ia Allah, Tuhan yang Rahman, Tuhan yang Rahim, lagi Tuhan yang Ghaniyun, yang kaya, lagi Karimun, lagi Raufun bagi segala hamba-Nya yang mukmin. Ingatlah, Allah Taala itu yang Maha Kasih Sayang, yang Maha Kasih, Maha Cinta, Maha Pemurah, lagi Ghani, Ghani Maha Kaya, dumpeue na bak Tuhan, Karim Maha Mulia, Rauf, Raufun, ya, Maha Pemurah. Rauf kan pemurah kan? Bagi segala hamba-Nya yang mukmin. Terhadap hamba-hamba-Nya yang mukmin, neusayang, neugaséh lé Allah Taala. Teuma watée neucuba-cuba keu geutanyoe, neubi susah, neubi sakét, neubi gasien, neubi masalah-masalah dum, nyan kan berarti Allah Taala hana geuteupeue pih. Kan berarti Allah Taala hana sayang geuh. Tanyoe geupeugét cobaan-cobaan cit lé Tuhan. Geuneuk peugét, geuneuk jok pahala nyang rayeuk singoh. Teuma bék geubi cobaan tadi, geubi ju pahala rayeuk, han jeuet-jeuet. Tapi hana geupeugét meudeh, geupeugét meunoe. Persis lagée geutanyoe apabila na takeurija, tacok gaji, tacok hasil, leubeh meurasa tabandeng daripada cok gaji tan na keurija, ka meunan jih. Nyan na cara droe keu Allah Taala teuneuk jok singoh keu geutanyoe. Ha, jadi nyang peureulée peugah, teuneuk jok-jok nyan dum lé Allah Taala, nyan adalah kon berarti Allah benci geuh, geujok gasien dan sebagainya. Tetapi geuneuk peurayeuk pahala. Nyoe nyang ék jeungeuk ata nyan mandum iman. Nyang iman nyoe ridha kepada takdir Tuhan. Tapi meunyoe iman hana gob sempurna, nyan han deuh. Tapi meunyoe iman sempurna, nyan insya Allah akan deuh, taat, deuh, nyan geupeugét taufik lé Allah, semata-mata taufik Allah. Ha, begitu juga kebaikan-kebaikan Allah yang lain. Maka apabila engkau ulang-ulangkan atasnya, apabila geutanyoe ulang-ulang, geutanyoe resapi, geutanyoe ingat-ingat ata nyang ka geupeugah peuet macam nyoe, yakni banyak mengingat atas perkara yang tersebut daripada perkataan itu, yaitu apakah jalan-jalan yang iba kepada raja ataupun jalan-jalan yang iba kepada khauf, maka limpah pada hatimu khauf dan raja. Nyoe akan teuplè, akan tercurah lam até geutanyoe sifat khauf dan sifat raja. Apabila taingat lagée nyoe tapi, karena ilmu itu apabila tidak diamalkan akan hilang. Ha, tapi di saat geutanyoe ingat-ingat rupanya meunan lagoe, ngat trok iba tanyoe keu khauf pakriban, ingatlah ancaman-ancaman Allah leumpah raya. Hai tajamin keselamatan iman, hai tajamin keuampon dosa sehingga ya, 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 ya. Tapi enteuk na raja, yaitu ingat pula di saat tanyoe ka tapeubuet dosa, Allah Taala akan geuampuni. Tapi watée taingat keupada geuampuni, bék cit sampai beurani tanyoe keu tapeubuet peulanggaran lom, ingat lom keupada khauf. Jadi dua perasaan nyoe sabe-sabe datang dalam kehidupan geutanyoe. Nyan baru beres kehidupan teuh. Ya, nyan ban. Teukeudi adak ngon manusia ka gét hubungan, han brok that akai teuh. Han brok akai teuingat teuh. Ha, uroe nyoe tanyoe na ka hi taat teuh meusibacut. Tapi ngon manusia brok akai teuh, ingat, hinan ada ancaman Tuhan. Kadang ngon brok akai nyan terhapus kebaikan tanyoe dengan Allah. Ya teuh. Ya, nyan ban. Berarti sabab na khauf pat bunoe. Jadi apabila geutanyoe ingat-ingat cara-cara nyang ka geupeugah inoe lé Imam Ghazali, nyoe insya Allah geupeugah akan terlimpah, tercurah pada hatimu khauf dan raja dengan tiap-tiap kelakuan dalam setiap keadaan geutanyoe. Setiap keadaan geutanyoe, hari-hari geutanyoe, sabe-sabe tanyoe dalam khauf, sabe-sabe tanyoe dalam raja. Nyang keujeuet tanyoe kan geuyue kan selalu mengadu kepada Tuhan. Ha, tanyoe geuyue ingat-ingat Tuhan kan sabe-sabe je ingat Tuhan. Teuma até tanyoe sering lalai. Wallahu waliyut taufik bimannihi wa fadlih. Allah Taala yang memberi taufik dengan karunia-Nya dan limpahan kasih sayang-Nya. Bimannihi, dengan nikmat-Nya, wa fadlih, dan dengan karunia-Nya. Ya, tapi nyoe ka jeuet fasal nyoe mantong. Ha, jadi nyoe khusus tentang bab raja nyang geupeugah, ha. Sabab khauf ka abéh likot. Ya, nyan keuban. Ha, nyang keujeuet tanyoe bék putôh asa, bék ban ka tapeubuet dosa sang-sang geutueng teulé lé Tuhan. Ingatlah kemurahan Allah luar biasa. Ha, putrana, ya. Ya. Ya, beutôi. Nyoe pakiban, hideh geupeugah han geubri harab lé keu syeuruga. Tapi hinoe ka geupeugah geuyue harab. Nyoe adalah untuk menghilangkan putus asa, nyoe langkah awal untuk ureuëng awam. Nyang keujeuet bék itanyoe pun kan, uroe nyoe semata-mata tapeugah, nyoe ibadat tanyoe bék harab-harab syeuruga, harab ridha Allah Taala mantong-mantong. Itanyoe tapeubuet ibadat bék yö teuh keu neuraka, beuyö teuh keu Tuhan mantong. Padahai jalan untuk tatempuh tok harab kepada Allah Taala, ngeuharab ilée, harab syeuruga Allah. Dudoe-dudoe akan dapat tahilangkan sampai harab kepada Allah semata. Phon watée tapeubuet ilée karena ngat geubi, meuseumeunoe. Tageuyue lé ureuëng syik ngat geubi. Ngat geubi enteuk putra geubi, putra geubi kan nyan ilée. Dudoe-dudoe gadôh ata nyan. Nyoe kon peureulée ngat geubi lé, ngat seunang geuh. Nyoe meunan si iji, nyoe langkah-langkah awal yang kita tempuh untuk hilang sifat putus asa. Ka meunan geupeugah. Nyang keujeuet, kan na geupeugah siat lam kitab nyoe lé Imam Ghazali, sekurang-kurang ikhlas peubuet ibadat nyang iwoe manfaat óh lheueh maté. Keupeue tapeubuet ibadat? Ngat amphon dosa. Nyan sekurang-kurang ikhlas. Kon berarti takeuh hana ikhlas. Teuma jih ka ikhlas tingkat ateueh lom. Hana kalon keupada desya, hana kalon keupada pahala, nyang kalon nyang meujingeuk até sabe-sabe ngat seunang Tuhan. Teuma meunyoe ureuëng awam gohlom trok ék ngat seunang Tuhan, barô itanyoe ngat meurumpok pahala ilée. Ka keuh beulaku nyan ilée. Singoh ka tapeubiasa sabe-sabe lagée nyan ibadat sabe-sabe, óh lheueh nyan iéleumé tamita laju-laju sampai ék tanyoe peubuet ibadat ngat ridha Allah. Nyang keunan barô sempurna. Beutôi nyan, nyan meudua beutôi nyan. Nah, nyoe langkah-langkah awal geupeugah bak geutanyoe. Sabab jinoe tapeuék laju manusia beutrok keudeh. Ka payah, keuleubut meunyoe han jitem beuramal eunteuk. Padahai na cit lam kitab-kitab laén geupeugah, takot keupada Allah Taala pakiban. Takot keupada ancaman Allah, nyan takot keupada Allah geukheun. Takot keupada meurumpok azeueb-azeueb Allah, nyan takot keupada Allah geukheun. Itanyoe tapeubuet ibadat, bék geupeutamong lam nuraka lé Allah Taala. Nyan na geukheun takot keupada Allah Taala, takot keupada Allah Taala cit. Teuma takot keupada Allah Taala nyang kurang, nyang reundah. Jinoe taba laju beutrok meudeh laju, tingkat awam gohlom ék. Ya. Meunyoe mantong hék daripada ingat kan. Jadi semuanya benar sebenarnya. Ada jenjang, ada langkah, na cara-cara, na rinyeun-rinyeun droe jih. Anu beutôi nyan. Ya, nyang keuban. Ha, nyoe. Tanyoe hana rezeki, talakée rezeki, ka geujok lé Allah, jadi rezeki. Ya. Lom janji hana rezeki, nyan lom seudeukah, ataupun lom seudeukah. Meunyoe hana, berarti ingkar até. Ha, walaupun hana desya, tapi ingkar até tanyoe ngon Tuhan, nyan hana gét cit. Ha, sabab tanyoe watée ka geujok lé Allah Taala, jeuet keu ureuëng ingkar geukheun. Ha, bunoe ka hana nikmat, ka geujok nikmat. Lam até tanyoe akan tapeurgunakan bak infak, seudeukah. Jinoe watée ka hana, watée ka na, ka han tajok, nyan ingkar geukheun. Tapi meunyoe trok ucap bak babah geutanyoe jeuet keu nazar, ka wajéb. Jih ka desya. Ka hareuem huköm jih. Hanya hana gét, nafsu geutanyoe nyang keu nyan, nyang beudeuh keunan nafsu. Itanyoe nafsu ngat tateuoh. Ha, yaitu meunyoe hana péng 10 ribée lam jaroe teuh, 10 ribée nyan sang le, karena jinoe 1 ribée nyang tamat. Watée tamat 10 ribée, karena hana urtoh, nyan urtoh nyan jai nyan. Watée tamat urtoh, nyan dit nyan. Nyang keu nyan nafsu, bék hana turi nafsu. Nafsu itu tidak akan pernah kunjung puas jih. Sabe-sabe akan merasa sedikit. Oh, watée tamat 100 ribée, nyoe kan 100 ribée nyang dit, nyang le. Juta nyang le, karena juta nyan gohlom na. Aci keumat 1 juta, 1 juta nyan dit. Nyang deuh 10 juta. Aci keumat 10 juta, 10 juta nyan dit. Meunan keu inilah nafsu. Nyan bék hana turi nafsu. Nyang keujeuet ijih, apabila tanyoe watée na nikmat Tuhan ka na phon lam até teutaneuëk meuseudeukah, tamusyawarah lom ngon nafsu geutanyoe, ngon peurasaan pikeran tanyoe, nyan akan trok tapeubuet. Nyoe ka na nyoe, meunyoe tarék gaji nyoe ataupun mudah rezeki nyoe, panen iblang umpama, ataupun panen iglé ataupun ineuheun dan sebagainya lah. Nyoe bék taneuk jok keu aneuk yatim. Nyoe taneuk bloe seumén meudua bloe sak nyoe keu seumeujid. Nyoe, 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 nyoe. Pokoknya ka na reuncana teupadit macam lah, meulhèe macam nyoe umpama. Ka. Tapi 'oh watée ka trok, apabila tamusyawarah, tapike-pike lom, nyoe kiban roh, peue lôn jok, peue bék. Peue lom tatanyong bak ureuëng laén. Nyan si ka ipeugah aju, alah utang kon le. Jih kon cukôp peureulée, keu leubok han trok-trok tapeubuet keubaikan. Peue lom teuk ka tamong nafsu geutanyoe, nafsu galak keupada harta. Meurasa geutanyoe, peue takheun, sang nyan hana payah tajok ilée, ya. Karena brat meukumat até teuh. Nyan si ka han roh-roh ju bak tapeubuet keubaikan. Ha, jadi hana meunan jih lawan, nyan nafsu nyan. Tapi hana turi nafsu pih, abéh ipeureuloh teuh, imeucuca nafsu. Ha, reuloh teuh cit. Ha, nyan ban, hana gét peureulée peugah. Sangka, meunyoe ka, nyoe ka jeuet nyoe. Wallahu a'lam bissawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.